Bon bah au revoir les gens. Ça, j'ai la barre, c'est pas mal. C'est quand même déjà passé. Je suis passée au moins 3 fois toute la crise et je me suis jamais fait mal. Pas mal lui. Ah, c'est cool. En plus, j'ai mes règles, ça fait mal. Tu m'as déconcentré. Bon, t'as vidéo, on le fait.